Robia masło, jak pierwej na Śląsku mama robiła. Max i Ecik. Max był 5 razy żonaty, ale szworce ino przął, nie mógł strowić świdratego, bez to stale go prął. Co do tego, że jest jego, Max durś podejrzeni miał. Nie mógł strowić świdratego, bez to Ecik przerąbane miał. Cyla dość już tego miała i Maxowi się przyznała, że to Ecik jest od niego, a ta szworka z innym miała. Moi Rostomili, teraz zaproszę Was na cykl spotkań pod tytułem Dziedzictwo Śląska, ale nie religijne, a kulturalne. A kultura u nas jest ogromno, głęboko, jest do czego sięgać. Witam Was pięknie. Nazywam się Jadwiga Szymik i chciałam Was zaprosić na kolejne spotkanie Pogodejmy po naszemu 21 sierpnia na 6 na wieczór. Tu, do tego pięknego skansynu. Pogodomy, pośpiewamy, a na koniec coś ekstra. Potańcówka z Ptyńską Orkiestrą Ludową. Przyjdźcie, nie będziecie żałować. Zaproszę Was.